Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Grønlandsbanken Senior GM 2022 aappassaa maannakkut aallartilerpoq. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi, tassa unammisussat piareersartut tassaapput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq, unammissavaat Akuleriit Katersat, holdfællesskabimik qallunaatut taaguuteqartinneqartut. Unammineralli aallartitsinnagit aaqqissuisuninngaanniit Boas Møller avammut nittarsaassinermut akisussaasoq oqaluuteqqaalaassavarput. Siullermik ippassaq Nuuk aamma GSS unammimmata arsartut marluk toqqaannartumik unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarsinneqartut, taakku tikeqqaalaartuugutsigu. Boas Aqqaluk Sandgreen Nuumminngaanneersoq aammalu Aqqaluk Sørensen GSS-iminngaanneersoq toqqaannartumik ippassaq anisitaareersut, taakku ullumikkut unammisinnaanerat qanoq aalajangiiffigineqarpa? Tassa aalajangiiniarnerat sivisulaarsimavoq, aamma naliliinerat aamma sivisulaarluni. Imaakkami unammineq aallartilaaginnangajattoq taakku taanna pisoq taamaakkami taava unammineq sivisoorujussuaq peqataaffiginnginnamikku taavalu aamma timersortartorpalaartumik inissisimanertik aamma takutikkamikku aamma arsarnerup nalaani aammalu arsarneq naammassimmat ippassaq aamma timersortartorpalaartumik iliuuseqarnerat, pissuseqarnerat taanna aallaavigalugu ullumikkut unamminissaat ajoquteqanngilaq. Tassa imaappoq Aqqaluk Sandgreen aamma Aqqaluk Sørensen ullumikkut arsaqataasinnaapput. Suu, ilaana. Taanna inissereeriarmat taava ullumikkut unamminissat ulluni tulliuttuni pisussanik pingaarutaat tikiinnariannguarutsigu. Angutit unamminerat malinnaaffigileratsigit angutit pointitigut inissisimanerat taanna takoqqaalaariarutsigu. Tassa ippassaq unamminerit naammassereerneranni Nagdlunguaq siuttuugallarpoq. GSS tullersortaagallarpoq. Pointit isertitallu taanna katinnerat najoqqutaralugu taamatut inissittoqarpoq. Aqissiaq aammalu uku Akuleriit tassa unammilerput. Taanna unammineq ulluni tulliuttuni qanormita pingaaruteqartigissavat? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq taakkununnga Aqissiamullu aamma Akuleriinnut. Tassa pointinik katersuisariaqarput ukua Nagdlunguaq aammalu GSS pointit marluk tigoreeramikkit, taamaattumik pingaaruteqartorujussuussaaq malinnaaniarunik aamma chanceqarniarunik sapaatiuppamut finale anguniassagunikku tassa 2 pointit pingaaruteqartorujussuupput tamanut. Aammami uminnanniunnissat eqqarsaatigalugit ila angutit unammersuarneranni Akuleriit assigiinngitsut tallimat peqataapput. Tassa imaappoq ukua siulliit sisamat tassaapput ujaminnanniuttussat. Taamaappoq, taamaattumik tassa immaqa ullumikkut unammineq iluamik aallartikkunarpoq. Ippassaq aallarniutaasoq tassa Nagdlunguaq takuarput ippassaq unammineranni assut piareersarluarsimasut naak unamminerup immikkoortup siullermi naligiikkanneraluarlutik Akuleriillu. Kisianni naggataatigut tassa immaqa sungiusarluarnerat apeqqutaanerulluni tassami ippassaq Nagdlunguaq målinik 16-iugunarpoq ajugaavoq. Taavalu arnat taakku inissisimanerat tikiinnariannguarutsigu. Tassa ippassaq unammisaqattaarnerit naammassineranni isertitat pointillu najoqqutaralugit. Tassa Nuuk siuttuugallarpoq, arnat unamminerat ippassaq ataasiinnaanikuuvoq, taamaattumillu taamatut inissisimasoqarallarluni. Kisianni ullumikkut Akuleriit ippassaq takunngisagut GSS aamma K-33 unammisussaapput. Ullumikkut qanoq pisussat ilmasuuteqarfigisinnaavagut? Tassa pissanganartua, K-33 soorluuna iluamik aallarteqqissimarpasittoq assammik arsarnerup tungaatigut, taamaattumik pissanganassaaq qanoq piareersarsimatiginersut. GSS-it nalunngilagut qanoq ittuusut, taakkua immaqa konditioni tassani eqqarsaatigalugu, qasujaassuseq eqqarsaatigalugu inissisimanera ajunngilaq, taamaattumik pissanganassaaq K-33 qanoq inissisimanerpa arsartariaaseq aammalu qasujaassuseq eqqarsaatigalugu. Ulloq siulleq Siumut qivialaassagutsigu ataatsimut isigalugu aaqqissuisuninngaanniit arsartut takutitaat ippassaq qanoq nalilerpisigit? Unamminerit eqqarsaatigalugit arnat siulliutissagutsigit ippassaq NÛK aammalu Iligiit unammigamik tassani unammineq tamangajaat pissanganarpoq naggataatigut målinik marlunnik ajugaavoq, taamaattumik pissanganarseriaannarpoq unamminerit tulliit qanoq ikkumaarnersut, aamma erniinnarannguaq arnat GSS aamma K-33 unammippata aamma taanna pissanganassaaq. Unamminerit ataasiakkaat assut apeqqutaaniarunarput ullormiit ullormut. Unammisut aallartilivimmata Boas Møller aaqqissuisuninngaanniit qujanaq taama nassugaateqarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Aajukulu tassa takusinnaavagut ullumikkut unammeqqaartussat piareerluinnalersut Qaqortuni kiatillit Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut. Tungujortutaartunillu kiatillit holdit Iligiit tassa assigiinngitsuninngaanneersut katersat unammilersut piareersimalluinnarput. Aqissiami arsartuusussat takoqqaarsinnaavagut. Tassali målimiittuupput Ilannguaq Stork Johansen, nummer 22. Taava nummer 10, Immanuel Lennert. Nummer 5, Salik Larsen. Nummer 6, Søren Kreutzmann. Nummer 17, Akutane Kreutzmann. Nummer 8, Lasiaq Rosing. Nummer 9, Inuuteq Silassen Dahl. Nummer 23, Nikolaannguaq Berthelsen. Nummer 11, Malik Rosing. Nummer 12, Anguteeraq S. Lyberth. Nummer 13, Henrik Jensen. Nummer 34, Angutimmarik Kreutzmann. Nummer 39, Kaaleeraq Pavia Lyberth. Nummer 66-ilu, Albert Alaufesen Lyberth. Nummer qassi? Taavalu holdfællesskab. Aajuku. Ippassarnit soorluuna allannguuteqalaartoq sinaani aqutsisorusaat ippassaq Andreas Lorentzen aajuna arsaqataalersimavoq. Tassanilu arsartuupput nummer 18, Akkusiaq Isaksen, 2, Avataq Motzfeldt, 3, Aqqalu Nuka Jakobsen, nummer 4, Norsaq Kortsen, nummer 5, Malia L. Rosing, nummer 6, Miki Olsen Stock, nummer 7, Pavia Lynge, nummer 8, Karl Christian Setsen, nummer 9, Niklas Andersen, nummer 17, Simon Thorleifsen, nummer 12, Malik Reimer, nummer 12, René Abelsen Petersen, nummer 19, Andreas Lorentzen, nummer 15, Ulloriaq Sandgren. Aajukulu, Aqissiaq saassussipput. Angutimmarik Kreutzmann. Siulliulluni uani unamminermi isertitsisuuvoq, nummer 34. Tassa taakku siorna oqarsinnaavugut holdiat taamaaqqipaajarpoq Aqissiakkut, aamma pissanganarpoq ukioq manna qanorpiaq imminnut ilikkarnerusimatigissanersoq siornamut naleqqiullugit. Pavia Lynge uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat unammisut naligiilerput. Iligiit qeqqani assersuisui Andreas Lorentzen, Simon Thorleifsenilu tassani sanileriilermata malugissavaat, ippassaq taassuma tungaa imatut aaqqinniasaarnikuugamikku ukua imaasiallaannaq titarnerup killinganiittumit qaangigassaanngitsut uanilu qaangerneqarput. Suu, eqqarsaatigalugu. Suu. Qeqqani assersuilluni imminut qanoq ilikkarsimatigineq apeqqutaasorujussuusarami sungiusimanngikkaanni minutserpaaluit atorlugit imminut nassaariniaqqaartussaassagamik Andreasilu Simuullu. Pavia Lynge periarfissarsiorpoq. Suli pisinnaarsuuvoq. Suu. Aali imminut soqarsinninngortinnikuugaluartoq. Taamaappoq. Andreas Lorentzen. Aamma ingerlatiinnavik Akutaaneq Kreutzmann illuatungaani isertitsivoq. Taamaalillunilu Aqissiaq målimik ataatsimik siuarsimaalaarpoq. Aamma assammik arsarnermi malinnaasut ilisarissaajunnarsivai Aqissiarmiut målimiittuat, aajuna Akutaaneq Kreutzmannip isertitsinera. Tassa Aqissiap målimiittua una maannakkut isersimaqqaartoq. Ilasiaq. Stock Johansen. Ilannguaq Stock Johansen. Suu. Orlugissaaraangami aamma uani assiilluaraluarpoq. Suu. Straffetillu isertitseriassapput. Siornatigut inuusuttuaqqanut unammeqataasaleqqaarami S-68-imi unammeqataasarpoq. Suu. Ukiorpaalukasiit Sisimiormiut peqataaffigisarpai uninngannersulaariarluni attoraluarpaa. Taamaattorli arsaq iserpoq. Pavia Lynge uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Unammisut naligiissilerlugit aappassaani. Ilannguaq Stork Johansen. Assersuisunit ikiorneqarluaraangami aamma tassa. Assersuisartilluni. Alassarissorujussuugami. Paqissiaq periarfissarsiorpoq. Taakkua timi atorlugu qaangeeriallaqqissut piareersimaffigeqqissaartariaqassavaat. Malik Rosing siorna neriunaateqarluartutut pissartanngorniunnerat naammassineranni nersornaaserneqartoq. Aamma piareersimalluarlugu uani unamminermi aallartippoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Inuuteq Silassen Dahl isertitseriarnialersoq. Sakkortuallaamik tigummineqarmat taavalu aamma Maliaq Rosing iligiinninngaanneersoq mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Makutaana Kreutzmann isertitsivoq. Minutsini siullermi målit kuuginnavipput. Suu. Assersuisut inissinniaqqaalaartussaassagunarput uku iligiit aamma ukua Aqissiarmiut unamminerat tassa siulleq pissartanngorniunnerat ukioq manna ingerlanneqarneranni. Unammineq siulleq inissinniaqqaarfiusannguatsiarami aamma. Ja. Immaqa siornali trinngorniukkami aatsaat unammeqateeqqikkunarpoq ilaa. Suu. Siorna pissanganaqisumik Nagdlunguami eqqaamavara trinngorniuttut Aqissiarmiut. Angutimmarik Kreutzmann isertitsivoq. Tassa eqqumaffigisariaqassavaat uku qatanngutigiit Angutimmarik aamma Akutaana Kreutzmann. 1 meter 90 sinnerlugu tamarmik angissuseqaramik sassarfigineqanngikkunik 3 meterimulluunniit ilummut appakaatinngikkaluarlutik pississinnarlutik isertitseriallaqqissorsuupput taamaammat iligiit taanna uani unamminermi eqqumaffissarpassuisa ilarivaat. Andreas Lorentzen aamma Ilannguaq inissisimalluarpoq. Kissakkiartulerunarpoq. Suu. Kissattoorutiiniarunikku aamma tassa. Matu matusussaassavaa suli. Toraanginnaramiuk. Ja. Inussivik innukkiartupallalereerpoq aasiit. Suu. Uku iligiit imminnut aamma tassungainniartussaapput aatsaat ippassaq arsaqatigiinnikuugamik. Immaqa oqarsinnaavugut unamminerit ataaseq marluk pingasut atortussaassavaat imminnut ilikkarluarniarnissamut. Aammalu unammineq ippassaq naammassisartik timaaniit timiminniitilaassagamikku suli. Suu. Timi kissanniaqqaalaartussaassaaq. Angutimmarik Kreutzmann isertitseqqippoq, uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Tunniunniartuusaarsinnarlugu imminut periarfissartillualaavippoq. Timmillualaavippoq. Tassa uku iligiit namminneq sukkassuseq aqussinnaasartik taanna atiniartussaassavaat. Arsat annaaneqarpata takoreerparput qanoq sukkatigisumik illuanut aallarutipallanneqarsinnaatiginersoq. Simon Thorleifsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Angutimmarik assut arsarusussuseqarluni uani, suu, unamminermi aallartippoq. Sisamassaallu maannakkut tassa isertitsereerluni. Ilimanareraluarpoq eqqartoreernikuusimassagaat holdfællesskabimi kikkut paarinerussanerlugit kisianni aamma uku pikkoreqigamik marluutinngikkaanni immaqa taama oqannaraanni. Suu. Ajornartorsioriaannaammat. Taavalu marluutissappatigit titarnerup killinganiittoq normuissaarnersaat. Inissaqarnerulissalluni. Pavia Lynge uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Ippassaq aamma arsarluarnerpaat unammigamik toqqarneqarnikuusoq. Tassa maannakkut Angutimmarik Kreutzmann immikkut paarineqalerpoq assip isigisatta uunga taatungeralanngua naajulikku nuipput assip sinaatungerpiaani. Angutimmarik Kreutzmann taamatut aallartereermat tassa immikkut paaralugu aallartinneqarpoq. Arsartut allat tamanna inissarsissutigiinnariaavaat. Ja, aana. Takusinnaavarput Nukaata. Nukutaana inissaq annertunerusoq atorluaruppa. Tassa ullumikkut unamminerit tulleriiaarneqarnerat tikeriarutsigu uku unammisut naammassippata aliikkusersuisoqartussaavoq taanna oqaluttortalinngikkaluarlugu TV-mi isiginnaartut malinnaaffigerujoorsinnaavaat. Aatsaarluinnarlu tassa Malik Rosing isertitsivoq. Uku unammisut naammassippata aliikkusersuisoqareerpat unammineq aamma qilanaarnartoq pisussaavoq K-33 arnartai Qaqortuminngaanneersut GSS-ilu unammissapput. Taakku suli ukioq manna takunnginnatsigit unammersuarnerit naggataarneqarneranni. Qanoq piareersimatiginersut takussallugu pissanganarpoq. Taavalu K-33 GSS-ilu unammereerpata aamma unammineq sakkortusinnaasoq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq angutini unammissapput. Taava aamma ippassaq Danmarkiminngaanniit timmisartorsuaq tikittussaagaluaq kinguaattoormat dommerit aqutsisuat, ungataaninngaanniit aqutsisuat Jørgen Svane ullumikkut aatsaat tikippoq, taavalu muminnermi apersulaarumaarparput dommerit piareersimaffigisassaattut aammalu maannamut aqutsinera tassa ippassaq YouTubekkut toqqaannartumik Danmarkiminngaanniit malinnaaffiginikuuai, taamaattumik dommerit aallartinnerat aamma Jørgen Svanemut oqaluttuaritilaarumaarparput. Ajunngivissumik iligiit tunioraanneq una aallartikkaluarpaat. Illuatungaanili Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Siorna pissartanngorniunnermi arsarluaqattaartorujussuuvoq, aamma qasujaassutsimigut inissisimalluartarami. Suu, Inuuteq Silassen Dahl. Malunnarpoq. Uani aamma assersuinerminni malunnarpoq Aqissiakkut tulungangaatsiarlutik isumaqatigiissimasut ukua utaqqimaarnerussallugit, immaqa aamma ukua avataaniit isertitsipput holdfællesskabi. Miki Olsen Stock. Taanna eqqaaniarlugu tassa utaqqimaakannerlugit inissisimasutut, inissisimaniarlutik Aqissiakkut aalajangersimapput, uku immaqa avataani målereernerit målmandimut tigusassanguinnarlugit imatut, qanoq oqassaagut, putunitsippallaarnaveersaarlugu assersuinertik. Malik Rosing uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Aamma ukua Aqissiap qeqqani assersuisui tamarmik angigamik. Ja. Albrecht Alaufesen Lyberth, Akutaani Kreutzmann, Angutimmarik Kreutzmann, ukua ungataaninngaanniit isertitseriarsinnaasut pissikkaluarpataluunniit tallitik siaarluariarunikkit asserluarsinnaassagamikkit soorlu uani isertitserialersoq akornuserluarpaat. Taamaattorli Iligiit maannakkut arsamik aallartittussanngorlutik. Iligiit sukkarrattorujussuupput aammalu arsalerillaqqilutik aammalu uani takuarput. Qeqqani assersuinermi paatsooqatigiittoqarmat Simon Thorleifsen isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarpoq atorluakkaminik. 12-7. Minut 14-ingajaat. Målerpaalukasik. Måli 19-it minutsit 14 iluanni målerparujussuupput. Ja. Assorsuaq målerallaqqippoq. Malik Rosing. Aamma målmandimut tamanna naatsorsoruminaassinnaagami. Talerpiata pissinnermini, talerpiata tungaanut ingerlavoq. Taamaammallu pissilluni ingerlaaffiata tungaanut målmand illuaallappoq. Taamaattorli arsaq målmandip saamiata tungaanut inissillugu. Taamaattumik pissinnermini målmand illuartereerlugu arsaq inissilluinnarlugu Malik Rosingip aatsaaginnaq isertippaa. Joo, aamma uku immaqa sungiusaqatigiippiarneqannginnamik. Taanna kingunerivaa ila målmand forsvarillu suli imminut sungiusimanngillat kikkut. Arsaq suna paarissaneraat qaqugukkut. Iligiinninngaanniit Niklas Andersen isertitsivoq. Iligiit arfineq-pingasoraartillugu isertitsivoq nummer 9, Niklas Andersen. Tassa immikkut paarsisoqarnera Aqissiap tunuata tungaani arsartuisa aammalumi titarnerup killinganiittuusoq inissarsissutigisaqattaartussaassavaa soorlu uani akulloqqusseriarnissami Makutaanga Kreutzmann periarfissaqarluarnini atorlugu isertitsisoq. Joo, pinngitsoorani taanna kingunerusussaagamiuk inuit ataaseq forsvarimi peernera taala. Tassa imaassinnaavoq taanna eqqartoqqittariaqarsinnaagaat, ilumut taamaasiuinnassanerlutik imaluunniit tulaqqiinnassanersoq. Miki Olsen Storch isertitseqqippoq. Makutaanneq Kreutzmannili aamma asserneqanngikkaangami isertitserialertortarpoq tallimassaallu isertitsilluni. Tassa målerpassuuniarpoq uani unamminermi. Suu. Taamatut ingerlaannassagunik takussavarpummi qanoq unikaallatsinneqarsinnaatigiumaarnersoq Aqissiarmiut uani unamminermi målit 40 qallattornissaanut periarfissaqarput. Inuuteq Silassen Dahl uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aamma målit apeqqutaaleriaannaagamik. Taanna aamma eqqarsaammiorisinnaavaa tassa, pointitigut naligiittoqassagaluarpat. Imminnut unamminerat siulliussinnarlugu taava isertitat katinneranni qanoq inissisimasoqarnersoq najoqqutaralugu ujaminnanniunnissanut kikkut unammiumaarnersut inissinneqariataarsinnaassammat nalugaluarparput taamatorpiaq pisoqarumaarnersoq. Kisianni taamatut pisoqariataarsinnaammat Aqissiap uani unamminermi aamma tamanna eqqartoreersimasinnaavaa målit nikingassutaasut apeqqutaalissappata uani unamminermi sapinngisamik amerlasuunik isertitsisinnaagunik imaassinnaasoq ullut tulliuttut unamminerit qanoq inissikkumaarnerat najoqqutaralugu tamanna iluaqutaaleriataartoq Aqissiamut. Takusinnaavarpullu assersuinertik immikkut taamaatikkallarpaat Iligiit. Kreutzmann animmat Kreutzmann iserpoq. Suu. Søren Kreutzmann. Tigoqqissinnaanngilaa. Ja. Taamaattumik dommeri siggarpoq Hermann Møller. Uani unamminermi dommerioqatigivaa Jesper Sørensen. Hermann Kleist Møller, inuttaa taama taaqqusarmat. Ja. Olivia Rosing. Aqissiap taamatut appakaaffigineqassattaanini aamma eqqartugassaasi ilagissavaat. Unammisani sakkortuunut unammilerunik GSS-imut Nuummut Nagdlunguamullu. Taamatut taama ajornanngitsigisumik. Ja. Isertitsiffigineqartarneq Aqissiap aaqqinniagassaasa ilagisariaqassavaat. Straffiusariaqassaaq. Titarneq qaangingaatsiarlugu nikorfasoqaraluarpoq. Alicia Rosing mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Malunnarpoq Aqissiarmiut taarseraatilaalersut. Pavia Lynge uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Aamma iligiinnut pingaaruteqassagami peqataasussatut. Peqataasussatut najuuteqataasut aamma aallarteqataasutut misiginissaat. Taamaakkami. Målit nikiassutaasut tallimaapput. Tamanna uku isersimaqqaartut iseriarpata. Aamma tamanna illersorsinnaalluarpaat siuaqqanertik. Aamma målimiittortik aallartilluaqisoq. Ilannguaq anisikkallarpaat paarlatsissamaata isertikkallarlugu. Søren Kreutzmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Sukkasoorujussuugami aamma. Aqissiarmiut syttenaatillugu isertitsivoq nummer 6, Søren Kreutzmann. Inuttaata oqarneratut futsalimi Paamiuni pissartanngorniuteqataagami imaallaanngooq qasuaallisaatigilluarpaa. Tamanna qularnanngilluinnarpoq. Kusigaq Isaksen, holdfællesskabimi isertitaa siulleq. Uku isersimaqqaartartut animmata ajornanngingaallattaavaat ukua iligiit. Immaqa Aqissiap taanna mianersuuttariaqassavaa eqqaariikkatsitut ulluni tulliuttuni naligiittoqangaatsiassappat målit isertitat isertitsiffigineqarnerillu katinnerat plus minus apeqqutaalissappata tamanna uani unamminermi qanoq isaatitsitigisamaneq isertitsiffigineqanngitsiginerlu apeqqutaaleriaannaammata. Sulili uku aamma iligiit uiminnanniuteqataasinnaanissaq angumerisinnaavaat. Taamaattorli ulluni tulliuttuni pinngitsooratik ajugaaniartariaqassallutik. Søren Kreutzmann isertitseqqippoq. Forsvar assersuisut inisseqqannginnerat atorluapallappaa suut inissaqarluarami tassani. Aamma qangali pikkoriffigisaramiuk timi atorlugu qaangeeriallaqqinneq aammami isikkamik arsaannermut taamaappoq. Taanna timi atorlugu qaangeeriallaqqinneq pigereeramiuk. Team timeout. Akuleriinninngaanniit piumasarineqarpoq. Forsvarimi siorfianngitsoqattaarikka. Undskyld, det er mig, ikke? Forsvarimi piareersimassuseqanngivikkatta. Taligut kananiiginnarput. Immaqa qullalaartuugutsigit skråstregerlutalu taavalu arsaq malinnerulaarlugu immissinnut qeqqanut qaninnerulaarlugu. Takuuk fløji iluamik sunnoorleriarneqanngillat, taava taakku qimaamisinnaavugut ikiuutaallusi qeqqanut. Taava ilissarujussuarmik matuumissagaluarpoq immaqa. Taavalu immaqa siuarnerulaarsinnaavugut, immaqa 3-2-1-ersinnaavugut misilillugu. Misilikkusuppisiuk? Fløj. Måleriartuinnarlugu René tigussavai. Ila, misilissavarput. 3-2-1-issaa misilissavarput. Ila, suli. Uma. Atsa, nu, nu. Ai. Sassasingaatsiarnialerput Akuleriit. Tassa ilumoorpoq aamma eqqartugaat suli sinaaninngaanniit måleriartoqanngilaq. Suu, qeqqata tungaat. Ja. Ajornarnerpaaq. Ja. Ajornarnerpaaq aqqutiginiaqattaaramikku. Aqissiarmiut assersuisuisa nukittunerpaaffiat. Aarit. Norsaq Kortsen. Iluatsinnaguli. Minut 24-ngaat. Anguteraq Lyberth maannakkut Aqissiap målianut isersimatinneqarpoq. Siuaminaat assersuisut malunnarpoq. Eqqartugaat taanna 3-2-1-imik assersuiniarnertik misilippaat. Aamma iluatsippoq. Arsaaraluarpaat. Ja. Taanna. Immaqa taamaallaat mianersuutigisariaqaramikku arpaqatiginersaarnissaat. Akutaq Kreutzmann uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Aqissiap assersuisui piareersimaleriartortillugit arsaq pisariaqanngitsumik annaanersaarnissaa taanna tassa Akuleriit mianersuutassaasi ilagivaat. Aportaasoqarsimasoq. Ja. Dommeri naliliivoq. Aamma soorluuna unammineq tukassiallaqqalaartoq. Malunnarpoq. Uku isersimaqqaartartut anisimaleriarmata. Aamma ajunngilaq ukua aallarteqataasutut misiginiassammata. Taamatut isersimatinneqarput kisianni aamma immaqa aamma ulluni tulliuttuni unammineq pingaaruteqartut ingerlalerpata taanna Aqissiap isersimaqqaartartui aningallaraangata qanoq malunniutigisarumaarnissaa pissanganarpoq takussallugu. Uani unamminermi takoreerparput uku isersimaqqaartuusut animmata qanoq malugineqartiginersoq. Tassa aamma taanna ulluni immaqa tulliuttuni unamminerit ilaanni aalajangiisuuqataasinnaasartussaq. Taanna taarseraatilernermi, tassami unamminermi sumiluunniit taarseraattoqartuaannarmat. Maria Lynge Rosing isertitsivoq. Minut sisamaajunnaarput muminnissamut. Muminnermi oqaloqateqalaarumaarpugut. Dommerinik aqutsisuusoq Jørgen Svane. Arfallaavillu Illuuqqani tunivaa. Angutimmarik Kreutzmann uani unamminermi tallimassaat taamaasilluni isertitsivoq. Assersuisut marluk suulu pisarigamigit. ussersorluni akutaaneq paarlatissimatik akornanniit oqaluuppaa tunumiunnguit iseqarami. Norsaq Kortsen isertitsivoq. 21-14. Siuleqqassualaartut oqartaqarpugut Aqissiaq maanna. Immaqa unamminerit ilaanni, unamminerup naammassinerani isertitat killigisissagaluit. Ja. Uani unamminermi uminnermi taama inissisimasoqarpoq, titarneq qaangerlugu tummaqqammat. Iligiit arsamik aallartittussanngortinneqarput. Sakattaasoqarmat. Aamma dommerit suliassaat eqqarsaatigalugu una unammineq eqqissisimakannertumik ingerlavoq. Una saassussinermi takuarput Andreas Lorentzen titarnerup killinganut aamma pulasoq marlunngorlutik titarnerup killinganiittaannalu atorluarlugu ingerlaannaq straffemik pinnassutigivaat. Pavia Lynge uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Takussavarput mumereernermi unammineq qanoq Aqissiarmiut atussaneraat, taamatut taarseraanneq atuinnassaneraat, aamma taarseraanni pisariaqarsinnaavoq ulluni tulliuttuni ukua isumalluutit minutserpassuarnik arsartinneqarnissaat imagisariaqarami. Nuuk. GSS Nagdlunguaq unammilerunikkit Aqissiarmiut ukua arsartut aallarteqqaartartuusut isersimangaatsiartarnissaat eqqarsaatigalugu uani unamminermi ajugaassangatinneqarfimmi. Nukinnik sipaartinneqalaarnissaa taanna pisariaqarsinnaagami. Simon Thorleifsen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Sekundit 15-iinnanngorput muminnissamut. Inussuit kinnukkiartuaaq. Isiginnaartuni assut soqutigineqarluarpoq, ulloq aappassaa maanna aallartippoq, ippassaammat unammineq siulleq aallartiinnartoq isiginnaartorpassuaqarpoq. Aamma timersornerup sorpassuit allat assigalugit killilersuiffigineqartariaqarnikuunera taanna eqqarsaatigalugu inuit taamatut namminneq najuullutik timersortunik isiginnaarnissaannut periarfissaqalerneq. Qujarullu alaa angutimmarik Kreutzmannip isertingajalluinnarpassaarpaa. Toqqaannarlugu isertingajaappaa. Aqissiaq 21-raarluni muminnermi siuaqqavoq. Iligiit 16-eraarlutik kinguaqqalaartut immikkoortup aappaani pissanganassapput qanillattoqqissinnaanersut imaluunniit Aqissiap siuaqqanini annertusarsinnaaneraa aajukulu piareerput apersuisussat muminnermi suleqaterput Noah Mølgaard taaka apersuissalluni piareeqqavoq. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.